Saludo na nos YouTube friends nan. Shonnan, bon nochi, bon bini na otro programa ku nos a prepará pa nos hendenan. Awe nos a bai nos kere bai test algu di lokual ku nan ta yama e plataforma di StreamYard, pa hendenan ku sa konosé StreamYard, nos ker a Dis hasi un test, pero na lugar di hasi test nos a disidí ku no ku ora kompartí shownan, ku ora kompartí laga nos wak akinan esaki ta un un laga nos yam'é un un transmishon di último ora ku nos a prepará pa nos hendenan, hendenan ku ke kompartí, ku ora kompartí shownan di mes nos ta Nos ta un ta yuda otro. Esei ta e idea di e programa. Sí, nos a disidí test un kos, pero pa nos a bai e prive, nos a disidí mand'é live numa pa nos a test esaki di StreamYard. No sé ta riba StreamYard kaba, pero esaki nos ta bira ta hasi un un testing pa nos por sigui drai pasobra ki ta pasa nos ta ofrece diferente cos p'esey nos a bisa e ta un tipo di invitacion tambe pasobra e idea ta pa nos ofrece programanan educativo, informativo pa educa, reeduca, concientisa, intercambia tambe mi ta kere pronto nos ta bay traha riba esey tambe pa nos hendenan di Aruba un saludo nos hendenan di Aruba, Boneiru tambe tur e paisnan internacional cu ta papia papiamento. Un saludo ku ora kompartí pa nan shonnan ke men nos tur e tin famia por ta afó pasobra e idea ta ku nos ta bai sigui ku nos webinar, nos charla, kursonan, tayer personal. Un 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 saludo kordial na tur nos hendenan ku a join grupo awe, tin dos grupo nos a but'é pa hendenan ku ta riba app por wak riba e status ta dos grupo un di nan ta trata di zetanan esensial. Tambe nos por kompartí hopi kosnan di salú den e grupo ei tambe. Un di salú mental i balansa emoshonal. Ke mester pone un tiki enfoke riba e partinan ei. Kòrda riba nos email tambe, unioncibernetico@hotmail.com. Shona, nos tin diferente programa, p'esei nos a bisa e ta manera un invitashon. Nos sigui saka un video kaba di tur e programanan. So nos ta bai live riba Facebook, página Greg Martes prinsipalmente, pero nos ta rekomendá semper pa hasi uso pa suskribí riba e YouTube. So ku ora bo nos a bisa tin programanan ku nos lo no por bai buta riba Facebook, paso ta kosnan kitas pa mayornan adulto, paso nos tin nos tin te ainda kuater programa, esun ku nos kostumá kuné di salú ta e parti di prevenshon real, ke mester ta pa nos sa, nos ta na radio tambe, New Song, tur djabièrnè, ku ripitishon djarason mitar di seis pa mitar di ocho. Tambe nos tin e programa, nos ta mira n'e logonan shona, n'e logonan, e logonan ta kambia, se yama Union Sibernetiko, esei ta mas tantu kosnan di bida, kosnan di pareha, keseinan tambe. Anto nos tin tambe Sensia spiritual real, ku ora bo esei no ta mas di kosnan di religion, sino kosnan di e kurpa spiritual ku tambe nos por traha kuné, sea nos ta ground, hala rosea korekto, konektá ku universo, eseinan nos ta papia mas tantu di dje pa hendenan ku ta interesá. Esei tin WhatsApp tambe ku nos ta ofresé un broadcast list. Esei no ta un grupo ainda, pero e ta seis seis ocho ochenta ochenta pa hendenan ku ta interesá. Tambe nos tin otro programa tambe, esei ta mas den anochi, Lenguaje di Intimidat Seksual, ku informashon, rekomendashon, guia, konseho, sugerensia riba e partinan íntimo, ke men nos por keda pendiente tambe di lenguaje intimidat Seksual. Esei tambe nos hóbennan shona. Hopi hóbennan mester di hopi guia. Bon ya, hende grandi tambe tin ora mester un par di guia i tin tin bia tin hendenan ku tin kosnan ku no ku kosnan ku kisas nos no sa ta bon pa nos haña sa. P'esei nos ta trata diferente di e esei ta e programanan ku nos ta bai tin. Pa nos grupo di Zeta, Un saludo na nos hendenan di grupo di Zeta. Zeta esensial, shonnan, zeta esensial ta birando kada dia mas konosí último tempunan aki. Ta terapianan bieu, shonnan. Ora nos bisa terapia di zeta, nos ansestronan aki den nos kultura tabata usa tantu lokal, hopi kaminda afó tambe, egipsio, China, India. Nos ta kontrolando diferente pantaya aki, p'esei nos ta wak ku e kos aki ta bai bon pa nos por sigui transmití riba StreamYard. Sí, shonnan, ke men nos ancestronan tabata usa yerba, pero ora nos bisa zetanan esencial, ta zetanan ku nan ta ekstraé for di diferente yerba, ke men di den su esencia, den su puresa. Anto eseinan tambe nos ta bai duna, nos tin kurso tambe ta duna tambe di esei ku nos por suskribí, sea nos ta yama 738 50 50, hendenan ku ta riba WhatsApp por hasi uso tambe di esei. Anto nos ta dunele tambe, ya, esaki ta un kos ku por duna online, pasobra hendenan tin bai traha meskla di zeta. Ta trata akinan di un tayer básiko, pero tambe esun avansá, ke men di nos ta trata diferente punto di base di salú general, orígen di malesa, kondishonnan básiko di malesa, kon ta prevení nos sistemanan di kurpa. Esei nos ta bai trat'é tambe, shonnan, nos ta bai trat'é sistemanan di kurpa, pasobra keremi e asuntu di e transmishon aki, nos a bai para ketu riba un, laga nos yam'é un palabra ku nos ta usa tur ora. Ante e palabra aki ta konsientisá. Nos ta usa e palabra ku frekuensia, pero nos no bai para ketu riba dje. Nos no bai sinta para ketu riba dje, pasobra no ta suponé ku nos tin ku konsientisá próhimo riba tur kos. Por ehèmpel, wen ta bai krusa kaya, outo por dale. Un no mester konsientis'é ku outo ta dale. Ke men di outo ta bai dale si e para dilanti outo. No mester ei konsientisashon. Nos a keda pensa esaki hopi profundo debí ku, por ehèmpel, nos ta papia di bebe awa. Un ta normal ku hende tin ku konsientisá un próhimo p'e bebe awa. Ta un kos natural dje kurpa humano ku nos tin ku bebe awa p'e kurpa ki sigui tra man'é tin ku tra. Ke men di, Shanan, tur dos ta mata mata hende. Si nos para dilanti outo, e ta dal nos mata. E kedamenti bebe sin bebe awa tambe tin su konsekuensia kuné ku por ta mortal, nos ta bisa ta mortal, pasobra keda ku ratu largu sin bebe awa, keremi ke por bai afektá e kurpa en grande, ke men di te ku nos por fayesé pasobra nos nirnan ta plak, etcetera, etcetera. Pasobra nos kier a papia un tiki di salú, pasobra salú ta nifiká, si nos wak bon hopi hende ta bai hasi tèst di sanger, ku e orina, CT scan, MRI, ku tur eseinan, echo, mayoria bia tèstnan no ta determiná nivel òf sirkunstansia es di e salú aktual di e hende. Ke men di kon nos ta sinti riba nivel, diferente nivel di bida. Laga nos yama e dimenshon, pasobra nos tin e parti spiritual tambe di kurpa, esei ta bai dikta nos salú general. Ora nos bisa salú general, pendenan ka kustumá tende nos semper nos ta papia di e kuater pilánan di bida, ku ta e parti físiko ku ta haña muchu atenshon, kasi 80% nos ta bai riba nos físiko, pero kon nos ta kuida nos parti mental, kon nos ta pensa, kon nos ta apsorbá bida, kon nos ta ki palabra mas? Kon nos ta interpretá situashonnan di bida ta determiná kon nos ta, kon balansá nos ta keda ku nos parti mental, anto esei ta dikta outomátikamente e stabilidat mental tambe ku nos ta bai keda kuné. Anto ora esakinan alineá, si nos tin konekshon ku naturalesa, ku tur eseinan outomátikamente esei ta alineá tambe ku e parti di nos konekshon spiritual. Shonnan, konekshon spiritual nos ta papia di meridiano, kosnan ku si nos hasi oktopsia nos no ta mira nan den e kurpa, pero nan ta eksistí. Meridiano pende nan ku nos sa ta e kanalnan invisible ei ku chines ta pone akupuntura, eseinan ta esei ta entre otro, pasobra e kurpa aki tin hopi kos kuné. Ke men tin diferente ehèmpel shonnan, laga nos duna un ehèmpel no di bon salú, pasobra tin hende ta bai dòkter tende tur kos ta bon. CT scan no saka nada, pero por ta doló di kabes ta ketu, por ta hende tin un blokeo, pasobra no ta tur kos ta sali riba mashin, no ta tur kos mester saminá tin ora pa wak sierto kosnan. Si nos ta drumi anochi, lanta mas yòn, mas energétiko. Anto durante di dia no tin niun keho, nos ta sinti kansá, e kurpa no ta kue fadá durante mainta. So tin hopi hende ta kuminsá wak oloshi, fe banda di 11 or na e ki ora ta pousa pa nan bai kome. Òf nan ta kuminsá haña doló di kabes, kurpa ta kibra. Esei ta nifiká shonnan loke ku e kurpa ta manifestá ta detektá, ta dikta ku nos ta salú. Ke men si un hende por pasa su dia mantené su energia, su aktividat atardi ainda e ta e ta bon, e por muha su mata, e por atendé ku su kachó, su kasá, su yunan, etcetera, bai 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 keir un tiki, anto e kurpa ta up and top, so tin hende ta yega kas drumi. Anto nan ta bisa mi ta sosegá un ratu. Ora nan spièrta ta mardugá òf mainta abri nan ta dis kambia paña pa bolbe bai trabou. E kurpa no ta presta. Ke men di e ánimo ora anochi yega nos ta kontentu pa subi kama si nos no pasa henter un siklo di dia sin doló di kabes, sin keha, sin malestar etcetera. Doló di kabes nos por haña de bes en kuando pasahero pero si e kos ta konstante anto e ora e ta duna problema. Ke men nos ta papia aki nan shonnan di e bienestar di e sistema di bida, ta bon pa nos krea semper sistema di bida nobo, diferente, kosnan nobo, e ta yuda ku diferente kos, pasobra ku ora bo nos tin ku traha riba e balanse físiko, balanse mental ku e stabilidat emoshonal, hopi importante, pasobra si emoshon ta fluktua, Esaki mi ta kere nos bai trae, nos nos bai drenta e kos aki pa un grasia no, pero tin hopi kos ku nos lo tin gana di papia ku nos hendenan, pasobra stabilidat mental emoshonal shonnan no ta di e kosnan ku nos ta pasa so rondó di nos, pero kosnan kímiko ku ta bai den nos sistema, ke men di tripa shushi, kosnan ei ta destabilisá e parti, ke men hopi bia nos ta pensa te trabou, te kasá, te konkubina, te konkubino, te yu fefelu, te kasá fefelu, no, eseinan ta ei semper, pero e kurpa tambe mester ta traha bon, si no no tin resistensia kon ei ta bira dòbel. E idea ta ku segun ku transkurso di bida pa nos bienestar, e kurpa ta haña mas vitalidat ku aña. Si ta pasa nèt kontrali, to nos ta aseptá ku biehes, krekeché. Hopi hende ta papia kos ei ku mi. En todo kaso, shonnan kere mi nos tene kurpa aki, e ta keda fet fet. Pasobra tin hende ta kana bai bin fet riba otro kamindanan ku por tanta na Kòrsou, tin hopi hende fet na Kòrsou, na Boneiru, Aruba. Pero nos ta muchu skars. Mester oumentá, ke men di mester stoi kere, mester mester stretch e kurpa aki. Hopi kos nos tin ku hasi ku e kurpa aki, shonnan. Anto e ta keda traha bon sigur. Garantisá pa susei ta e milager ku ta poné den kada sèl di nos kurpa, tantu pa sanashon plus p'e kurpa ki keda bon. Ke men nos ta alargá e bida tambe ta un sistema di bienestar. Mi ta kere despues nos ta bai papia tambe, nos ta sigui papia un tiki mas di e zetanan esensial, ke men di nos a pone diferente kos mas ku nos ke bai trata. Shona, ora nos papia di e e e kurso básiko, ta mas informashon, anto ta siña meskla, traha un par di zeta, pero den esun avansá ya nos ta bai siña kaba tambe unda ta apliká e zetanan aki pa nan drenta mas mihó den e sistema sanguíneo, unda kon ta hasi un masashi di nèk, tin un laga nos yam'é un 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 kon nos ta bisa un laga nos yama un terapia ku nan ta yama sinfonia di zeta. Esaki ta kombinashon di diferente zeta, anto nos ta us'é riba e wesi lomba. Nos ta bai siña dikon riba e wesi lomba, pasobra nan ta tur e nervionan dje kurpa ta pegá, anto asini nan ta drenta mas mion den nos sistema. Sichonan, ke men di esaki ta un testing ku nos kier hasi tòg purba duna algun informashon. Laga nos wak si nos ta haña un tin. Normal nos ta pone un poko plachi relashoná ku e tema ku nos ta papiando. Chonan, nos a menshoná awa, no? Laga nos probechá duna un par di informashon di awa pasobra awa aki tin su kos kuné. E tempunan aki ta kalor. Yo a traha un video di awa, pero no. Un ta bon pa keda kana bebe awa na zep zep tur dia. Tin dos manera di zep awa. Nos por zep awa henter dia, ku ta desbalansá e kurpa. Dikon? Pasobra e kurpa ta kere tin skarsedat, anto e no ta distribuí e awa bon. Nos por haña tambe ku nos ta pone, lo ban bisa, un litri awa nos dilanti, nos ta zepe den un ratu kab'é. Dikon? Pasobra e kurpa ta haña tur e kantidat di awa ku e mester, anto e ta dikta kiko e ta hasi ku sobrá. E rentaña e parti ku nos ta desbalansá e sistema. Shona e koki ta importante, no? Dikon? Pasobra ki ta pasa? Tin hende tin e idea ta nos tin loke ku nan ta yama nos dorst reflex, nos refleho ku ta duna nos set. E si e ta funshoná bon, no? Pasobra funshoná bon ta nifiká e ta traha ora ku e tin ku bisa nos ku e kurpa mester awa, anto e no ta traha, sea nos no ta hasi ehersisio òf e ta hiperaktivo. Hiperaktivo ta nifiká e hende ta bebe demasiado awa òf e por bebe awa ku su kurpa mester. Ki ta e diferensia? E diferensia ta si nos dorst reflex ta traha, nos ta bebe awa pa fria e kurpa, pasobra awa ta pa diferente kos, pa disolvé, pa transportá, etcetera, etcetera. Pero ki ta pasa? Tin hende tin e taña demasiado set. Demasiado set ta nifiká ku nos tin bai si di bèrdat hende ta traha den un atmósfera ku mester e kantidat di awa ei, por ta traha den solo, ta kana ku e meter, ta koba piki, nos ta soda, kurpa ta keda pidi awa, den konstrukshon, etcetera. Pero si un hende ta traha, anto su metabolismo no ta altu, e ta bai gym, e ta train, anto ta keda bebe awa, lokual ta bon, pero nos tin ku si e tripa, prinsipalmente tripa chikitu, ta limpi, anto si elektrolitonan, elektrolitnan ta komponentenan ku ta mester ta den nos sistema pa komunikashon entre e sèlnan, anto un di nan ta salu. Hopi bia nos ta kita demasiado salu òf nos ta usa salu ku ta korekto, pero tin diferente elektrolito mas den nos kurpa. Ta p'esei nos nirnan ta filtra, balansá nos mineralnan. Ke men ku tin, por ehèmpel, sanger diki, tin ku bebe awa, sino nan plasma di nan sanger ta bira diki. Òf nos ta haña tambe ku hendenan ku awe nos a menshoná doló di kabes. Doló di kabes por ta falta di awa. Nos ta bai drenta den hopi síntoma, pasobra nos ta bai drenta. E idea ta pa nos traha un tópiko, pero tin hopi kosnan ku nos ta haña e ora ei ku nos por haña ku falta di awa, energia bou, kurpa ta swak, doló di kabes, bo ta iritá lihé, so nervionan ta tuna tóksiko, nan no ta saka tóksiko, nos por haña kontrakshon muskular, náusea, konfushon, ke men di falta di konsentrashon. Ke men tur esakinan, no? Ta bon pa nos bebe awa na zep tiki tiki, pero den un tiru, ku ora bon, so nos ta saka e kurpa for di balansa. Balansa di potasio ku salu, ke eseinan to, ora nos ta bebe awa tambe, si nos ta bebe demas, nos ta kibra e elektrolitnan aki òf tin ta saka demasiado mineral for di nan kurpa. E mihó manera ta pa kuminsá move, aktivá nos refleho di bebe awa, ku ta funshoná normal, e kurpa mes ta bisa nos ku ora nos tin ku bebe awa. Ah, por sierto, otro un parti, no? Nos ta bai talk den awa aki. E idea tambe di ku nan ta habri kranchi bebe awa directionan, ta p'esei grandinan ta bisa nan ta laga awa freska. E idea ta nos tin ku wak asina aki. Dor ku awa ta sali ku preshon for di kranchi, e sigur un porsentahe mas ku 50%, 60, 70% di e aspekto di e molékula. Awor, bon, nos ta di e molékula, e struktura di e kon nos ta yama esaki, e komposishon di awa no ta kambia, su struktura molekular ta kambia dor di e preshon, anto hende ta yega buta kranchi, nos tin diferente kranchi ta basha na diferente manera, ke men tin ku ta tin kabes di kranchi, ku ta alterá e awa mas tantu, ke men si nos evitá di bebe awa na for di kranchi direct, awa nos por bash'é si for di kranchi direct, pero no pa bebe direct, un diferensia. Nos ta laga e awa e fria, manera grandinan ta bisa, ta freska, sorry, fria no, freska. Apesar nan ta pone awa den poron. Por sierto, esei tambe den kiko ku nos ta pone nos awa, ta hopi importante, pasobra Plastic ta sui mas vervelu. Si nos por ponere den ya, no ta haña poron mas. Hopi hende lo no ta bai bebe den poron tampoco, so nan ta haña koi koi antaño. Pero te mion esaki no no nos a bisa nos ta bai mucho avansa den e parte aki, pero nos por bai Google "water has memory" of nos ta pone Masuru Emoto. E manera e ta hasi masha tantu test ku awa pa nos mira ki diferensia tin entre ora nos pone awa den poron. Ta tin esun tambe ku ta buli granit, stainless steel tambe nos por usa. E mion ku nos por pone den dje ta di koper. Greg, koper, koper ta veneno? No, nos ta Google ta kier esaki "benefits of copper vessel". Anto nos ta mira. E ta kos spesial pa buta awa den, anto e ta yuda nos igra ku nos sistema mas bon mes. Ke men di esei ta idea. Si shonan, ke men di tin algun datos, algun punto tambe, ku ta kere despues nos bai kompartí ku nos na la nos wak kuantu minüt nos tin ta transmití aki, so e idea ta nos ta kere di hasi un test aki nan ku e programa di StreamYard, so ora ku nos upgrade e sistema ku nos por pone nos plachinan, nos por duna muestra tambe di lokual nos ta papia. Laga nos wak aki nan no, riba plataforma aki nan nos no ta mir'é. Si, nan, ke mi idea ta esensia di salú ta hopi importante pa nos determiná algun kos, pasobra nos ta gusta papia di prevenshon, esensia di mantenshon di prevenshon di salú, pasobra un laga nos duna un par di datos toch, no sa kuantu rato nos tin ta bai aki, pero nos ta pone un par di kos extra. Si, nan, e parti di pH, no, ta hopi importante. Ora ku nos tin ku mantené nos pH, pene nan ku nos sa pH ta para pa potential hydrogen. Ta nifiká ku den tur vocht di nos kurpa por midi nos pH. Anto pH mester ta kon splika? Di 1, eskala di pH ta kore di 1 pa 14, pero un bon pH ta alrededor nan ta konta net 7.365, nos rònt af ta bira 7.5. Ke men di esei ta e pH ku si nos orina tin, nos sanger tin, nos awa wowo, e por bai un tiki de bes en kuando ta fluktua, pero no por bai mucho abou. So awor no ta riba, tin ku bai ta abou. Ke men no ta abou, tin ku bai ta riba. Ke men di ora bai abou, nos kurpa ta mas ásido. Si nos tin un orina ásido, ta manda kurpa atras tiki tiki, pero si nos tin un sanger ásido, esei si ta bira kos grave, hende ta kuminsá lubidá, ta kuminsá halusiná, nos mira hende nan kapas di kos, ta aki ta pasando den kurpa, here bai feri e planeta aki. Pero nos por usa baking soda, kloruro di magnesio. Kloruro di magnesio ta un kopi sterki pa bebe, pero e ta yuda kurpa. Nos usa baking soda pa nos buffer e sanger un tiki, yuda nos pH. E bon tambe pa nos eliminá, ya, evitando, no? Evitá, chama evitá ku eliminá no tambe un ko. Nos ta evitá alimentonan ku ta forma asides den nos kurpa, ke men di ku ta forma hopi tóksiko, ke mi idea ta pa mantené kurpa tambe. Otro dato foi inflamashon ku infekshon. Pues ora nos bisa inflamashon ku infekshon, no ta konan ku nos ta mira pafó nos kurpa. Nos órgano, nos organismo, por ta traha a base di inflamashon, infekshon paden i si nos sa, por ta manifestá den kansansio, flohera, ke men di konstante, fatiga króniko, e por manifestá di diferente manera, pero nos no sa ku inflamashon. Awe nos papia di awa tambe, por ehèmpel, nos no papia di e salu den awa. Si nos por baha nos salu, e tin ke ber ku ora tin, laga nos bisa nos keda sin bebe awa, nos konsentrashon di salu ta subi, nos pone ku nos sesu ta inflamá. Asina, nos no ke bai muchu profundo den parti awa, pero e desbalanse ku tin den nos kurpa di awa por afektá e sesu tambe. O alimentonan ku por forma inflamashon, infekshon, òf ekseso di suku, ekseso di hariña, hendenan ku ta keda sin limpia tripa. So nos por bai riba e kanal YouTube Greg Martes, nos tin diferente di e tin un video di laxante. Importansia di bebe laksante pa nos sabi pa nos mes, pa nos por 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 yuda nos yunan tambe kuné. Ke men di tin sierto alimentonan ku ta ban bisa forma muchu ásido den e kurpa, anto nan ta krea e e inflamashon ke infekshonnan aki. Hopi bon tambe pa nos sa ki suplemento o aki nan ta kòrda bon ta un tèst nos a hasi, nos a bai duna datosnan, so nos ta gusta papia un tiki mas ban bisa pasobra kòrda bon ta hopi hende tin diferente tipo sanger, diferente kurpa, nos ta gusta amplia riba un tema so nos ta duna dis un par di datos di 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 esensia di salú. Pasobra ta bon pa nos usa suplementonan tambe ku ta mantené nos sistema hormonal natural. Tin hendenan ku ta drenta den andropousia, esei tambe tin un video, menopousia tin un video. Eseinan tambe kurpa ta kuminsá sali fe balansa. Hopi bia nos ta kore bai dòkter bai balansá kurpa ku remedi. Shonnan no ta no no ta tur ora mester remedi. Nos ta manda e kurpa den direkshon kontrali. Anto e ta bai hasi otro un kos, por ta ta omega, por ta nos tin ku usa un tiki mas zete awakati. Zete awakati ta bon pa kabei, pa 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 lubriká, pa keda un tiki bon e balanse di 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 vaginal, pa nos kueru, pa pa sperma salú. Esei tambe nos por usa, nos kabayeronan por usa èstra zinc. Zinc ta un elemento ku ta ku ta hopi den nos prostat. Selenio ta yuda nos kurpa keda yòn. Ke mi idea ta ku nos ta vit vit laga nos bisa esaki aki vitaminalisá e kurpa ke mi hinka vitamina den e kurpa tin dos tipo di vitamina nos ta haña e kategoria di vitaminanan ku ta base di awa anto base di zeta manera esunnan di base di zeta ta vitamina A D E ku vitamina K nos ta menshoná nan apart nan pasobra eseinan no ta vitamina ku nos mester usa na ekseso pasobra nan ta bira tóksiko den nos kurpa. Ke menesnan di base di awa, vitamina B, vitamina C, nos ta mira kon nos ta oriná, nan ta sali fe den kurpa. Pero no ta tur vitamina, ke men nos tin ku wak esei tambe, ya, a base di tèst di sanger tin ora òf ki kende ta sinti nos ta wak nos ta rekomendá pa e parti di uso di vitamina aki, pero ta bon semper pa nos usa un multimineral, multivitamin, D tres, Tambe, pero depende hende su acceso na solo tambe, no? Paso solo ta hopi importante pa e curpa humano. Tin hendenan cu ta keda sin bay den solo, nan ta cuminsa deprimi, nan ta cuminsa sinti mane e curpa ta flow, down. Ke men di nan ta bisa tambe e curpa no ta sinti bon. Falta solo por haci esey. Hopi bia tambe e parti di drumimento tambe ta otro dato. Nos no mester drumi Ni muchu tiki, ni muchu hopi. Un hende ku ta sinti migrèn sa esaki sigur. Manera ke drumi dimas, atake migrèn. Paso nos kurpa tin un, ta ke yama e kos aki? Circadian rhythm. Un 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 ritmo di soño ku si nos ta wak un tiki solo mainta ta regulá di su so. Nos ke bai drenta den muchu di eseinan, pero en todo kaso pa keda riba e parti di soño, soño ta nesesario, nos tin ku wak un kos nashonan. Hende ta puntra bo, Greg, ta kuantu mi tin ku drumi? Hopi biaha nos bisa ocho ora. Mi no nos no sa ken a bin ku e rekomendashon ei, ocho ora. Tin hende ta buska moda di fielmente na su ocho ora. Si e kurpa mester ocho ora, nos ta dun'é ocho ora. Pero, hopi bia nos ta wak, si nos kambia nos komementu, nos ta hasi deporte, nos ta nos ta bebe awa sufisiente, vitaminalisá e kurpa, evitá tóksiko, e kurpa no mester tantu soño. Nos ta ripará e soño ta baha. E soño ta bira ménos, hormonanan ta balansá, keremi nos ta mira, nos ta drumi ménos. Meskos ku nos ta bisa ocho ora tiende mester dies, diesdos ora di soño. Diesdos ora di soño, esnan penenan ku ta drumi diesdos ora di soño, nos tin un mal notisia. Penenan ku ta drumi ocho ora tambe ta hopi. Dikon nos ta lobi? Nos ta ku un ehèmpel riba diesdos ora. Si un hende ta drumi diesdos ora, anto e dia tin bintikuater. Dia ku e hende hasi ochenta aña, el hasi kuarenta, pasobra el a pasa kuarenta drumí. Ke men di mitar dia na soño chonan, parti edat na dos, pasobra nos ta pasa mitar dje, nos a biba ochenta aña, nos a biba kuarenta aña, drumi kuarenta. E ora nos ta mira ku e kos ta funshoná asina, ke men ku ménos drumí, mas bida chuna. Ke men di si, e idea ta pa nos siña praktiká hala rosea tambe, esei tambe ta un bon dato, hala menti rosea korekto tambe. Nos ta purba. meskla un par di kòki ku ora funshoná. Esaki ta un testing ke men di otro bia nos ta pone pa nos hendenan hasi pregunta tambe òf nos ta wak riba via app hendenan ku ke hasi sierto pregunta. Si shonnan ke men di es e parti akinan di siña ki ta nifiká siña hala rosea? Shonnan, nos kurpa ta bin ku su diseño masha bon mes. Wak un baby hala rosea. Si e baby aki ta sano, no siña fe dje baby paso e diseño korekto di hala rosea ta bin den e baby. Asina hende kuminsá bai e promé di skol, separá fe nan mama. Dependé kon bo ta pasa na skol, dependé na bo tipo di skol, dependé traumanan ku bo ta pasa den, bo promé amorio, kiko mas? Muda fe kas, òf nan a kore ku bo fe kas, kon nan di bida? Òf laga nos bisa tambe Koe paga nan a kuminsá. Anyhow, tur e konan ku hende ta haña hendenan ku kosnan di bida ei, nos rosea su ritmo ta kuminsá kambia. Pasobra nos ta kuminsá haña mas tenshon den nos bòrskas, nos ta kuminsá haña mas tenshon den nos diafragma, anto esaki ta pone ku nos ritmo di rosea ta kambia, shon anto esaki ta alterá nos mente. Pero al parte di alterá nos mente, nos ta bai bien pa despues mi ta kere riba e parti di salú mental tambe. Pero ki ta pasa? Nos ta haña ku e por duna hipoxia. Ki ta hipoxia? Ora tin tiki nivel di oxígeno den sanger òf nan ta midi bo saturashon tambe. Antes den tempu di covid nai, nan tin e kos ku ta bisti na bo dede ei, nan ta midi nivel di oxígeno. Pasobra bo nivel di oxígeno no por ta bou. Awor, si bo ta den un ambiente polushoná, Bo ta será un kaminda ku no tin hopi aire, modi asin tin. Pero si un hende ta la rosea robes, anto e mes ta dunando su kurpa un tipo di sentensia, no? Ku ne ta la rosea malu, ku ta duna su kurpa tiki oxígeno. Hopi bia nos ta ripará nos ta aselerá proseso di biehes. Mas mihó nos ta la rosea, nos ta slow nos proseso di biehes. Ta nos wak cuanto rato nos tin ta papia manera lora loco. Nos ta papia un tiki mas cu nos hendenan caba scucha nan. Ahora bon, esaki ta un test. Nos ta bay keda wak si nos ta bay so nos tin otro plataforma tambe cu nos por pra tra transmiti via YouTube plus Facebook. Hendenan cu ta riba Facebook ora e pagina Greg Martes, anto nos ta rekomendá altamente ta un konopi shonnan bo ta primi un konopi ku ta bisa suskribí ku nos ta mira riba e videonan ku nos ta tende tur video ta sak'é nos ta suskribí pa nos por haña nos videonan ku nos ta saka pa nos hendenan. E idea ta pa nos tin diferente buki ku nos a lesa, diferente konosementu, nos ke parti nan pa wak kon nos ta yuda. P'esei nos ta bisa kompartí shina, nos ta ta kompartí ku amor, ku dedikashon pa nos hendenan, eri nos tambe por sigui por kompartí pa nos bisiña, nos famia, etcetera. Un kos tambe ku ta hopi importante shonnan ta alimentashon. Mi ta kere nos no ta bai sin papia di alimentashon. Alimentashon ta un kos hopi mas profundo. Nos ta traha un video di di alimentashon ei, pero mi no ta ni kòrda ke mi no ta kòrda tantu video asina. En todo kaso shonnan idea ta ku nos mester kome ku santidat. Ki ta nifiká kome ku santidat awor Greg? Kome ku gratitut. Un ta tur hende tin kuminda den nan tayo. Un dje kosnan ku nos tin ku praktiká sigur ta kou fini. Hopi hende ta kou kou. So nan nos a bisa den hopi diferente programa no. Stoma no tin djente. Ta p'esei e djentenan tin ku hasi e trabou di hasi e kuminda papa kasi awa pa nos bebe nos kuminda. Anto nos ta kou nos nos koi bebe. E no e kontrali. Ke men di nos tin ku kou fini, paso ki ta pasa e idea ta ku e kuminda un kos komponente importante di digerí kuminda ta e saliva, skupi. Ora nos ta kome, es mas, p'esei nos ta bisa zepe awa tambe, paso si bo bebe awa glu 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 den un tiru, e no ta haña chèns di meskla ku saliva. Hopi importante pa awa tambe mezcla cu saliva. Chonan saliva no se, esey ta benter un ter un topico pasobra e saliva tin diferente componente cu ta tene nos stoma bon, e ta e ta bay pa yuda pa digeri e cuminda, e diferente componente di cuminda mester dje saliva ey pa e digerí e kuminda, pasobra si nos papia di alimento, nos ta papia di e fuel, meskos ku nos outo tin Gasolin ku gasoil ku kosnan ei, esaki ta e fuel biológiko, fuel biológiko, biokímiko ku nos ta nos ta nos ta usa pa nos kurpa. Un kos importante tambe ta nos no mester kome ku frekuensia ni no kome kosnan pisá anochi. Frekuensia ta nifiká Mi ta kere nos a splika esaki laatste koba nos sera tan suma kere menshona hopi kos ta dal na Greg su mente aki pa splika paso nos ke keda riba e alimento un tiki anto hopi hende ta kome hopi anto trae otro kiko ta e kos nos kurpa no por handle kantidat di kuminda grandi den un tiru ora nos papia Kuminda hopi den un tiru shona nos ta papia di hendenan ku ta kome habri fa ku habri zip laga barika pasa. Esei nos ta papia di di kome dimas. Anto ora nos papia di kome frekuente shona minimo si bo ta body builder si bo ta un top sporter kos ta kambia un tiki den bo kategoria paso e metabolismo ta traha otro, pero pa minimo un hende mester laga sinku ora entre su kumindanan si nos ke ba peso, kura malesa e ta bira ocho e ta bira diesdos, e por bira te hasta diesdos ku diesocho pero eseinan e motibunan e no sa ni papia di nan paso eseinan ta otro un kos pero en todo kaso eshonan e idea di laga e e espasio liber ta ku nos tin ku wak ke mene nos outo E kurpa ta sali fe un gir ante ta drenta otro un gir. Meskos ku nos ta kambia speed òf nos tin automatic, e gearbox ta kambia pa nos. Ora ku e último kumindanan sali fe den e tip e tripa, e kurpa ta kambia di gir p'e bai hasi limpiesa riba nivel selular. E kurpa no ta hasi kosnan paroko pareu. Ke mende si nos tin kuminda den nos stoma, nos kurpa ta den e gir ku ne ta bezig ta digerí kuminda. En ta hasi limpiesa pareu. E kurpa kin ta tras di nan, meskos ku nos outo tambe. Ke ke kuminsá traha robes pa drecha ta kuminsá nòkel. Pasobra e ta hasi tur su kosnan den sekuensia, sino nos tin un bai mekániko. Ke mende e stoma tambe, kiko e ta hasi? E ta Resiklá kuminda ku tur eseinan saka bakteria ni otro konan ku nos sistema digestivo ta hasi ei. Pero ora ku e último kumindanan sali fe di e stoma, e kurpa e selebre ta registrá ku stoma a kaba di hasi su proseso, e ta bai den otro un gir. Anto e ta bai kuminsá hasi sobrá di e parti di e digestion ku ta den otro un gir. Ante ta bai hasi limpiesa riba nivel selular. Ke esei ta nifiká pa hendenan ku ta keda kome trae otro? Nan kurpa ta keda toksifiká pasobra nan no ta saka tóksiko for di den nan kurpa. Ke men di hopi importante. Ke men di shona eseinan nos ta keda kompartí ku nos hendenan ku ora bon esaki ta un tèst ku nos ker hasi ku StreamYard pa hendenan ku konosé Nos ta bai live, nos ta bai diferente biasi riba e plataforma di StreamYard aki, pero nos kier a dis test algo pa nos mira, pa nos hasi un par di cambio. Despues ya nos ta sigui transmiti gustosamente pa nos hendenan. Shownan keda pendiente, nos no ta kere e parti aki, nos ta bai trata tog Un parti, segundo parti di dje, so nos kere trata kondishonnan di malesa ku un par di kos mas tambe, paso e idea ta nos a pone e e e programa aki ku un nòmber masha straño mes akinan, Invitashon, Introdukshon i Konos i i i konoseme? Nos a kai but'e oy. Konsientisashon. Pero e idea ta ku nos kier a trata e parti di nifikashon di salú, anto nos ta kere nos ta bai hasi e tòg e ora ei un di dos parti pa nos hendenan. Shonnan danki pa a koperá skucha nos pa nos hasi e testing aki ku nos StreamYard. Keda pendiente pa mas informashon, anto eri nos ta bai sigui kombersá mas di salú. Shonnan danki i te próksimo Prevenshon Real.